Basaba Sigalang Lubuak Dugudi, kandak dari Gustian Koto, Pinjaro Cinto Manyusulo, baitu kandak dari FG Konveksi, baitu kandak dari Bang Martel, jo Cancang Kambiangnyo. Oi, diagiahlah karato akurai, dek Mak Amadi nan mamintaknyo. Dimaniaiklah ka namuah sampai, asuang pitah nan banyak pulo. Oi, antong lah di den, di den. Amang Amadi bana bakana. Nan dek masa mamandangan pulo. Aia dalam lah sahinggo tapak. Mambuek Lah rancak kota Bukittinggi. Alah rami kini bana kota wisata. Jurumudi lah urang tapitih. Dek arok dapek upah gadang, oi, kapakaran lah indak dikanal. Oi, dek masa sarato buno. Oi, Mak Amadi dangalah kini. Sampai bilo lah. cando iko. Lah ilang mah dek mancari. Oh, ya, antong lah di den, di den. Dek Mak Ami Bang Dapin toke ayam, nan dek Daza Najianto panduko. Kasiah Saidi kaduka. Lai nan ko tanah jarak pulo. Oi, urang tak aman jadi telepon. Amah nangih lai kamari. Taangkuik-angkuik kami ko juo. Bialah, bia, oi, dek mancari. Asa anak Ajakan den Mak Joker sarupo kapatang. Jo mantan lamonyo elok bana. Bia inyo Mak Joker diambiak urang. Jaso baiak dek mamak mungkin takana. Oi, antah tadi den Kurai di lingkua limo jorok. Eter talatak di tanah Agam. Ombak kareh lah ka pamapeso. Juru mudi lah ilang pidoman. Oi, antahlah lah di derti. Yalah, Mak Bandi Sutan Matari, sorban yang acara monitor di jiran Kuala Lumpur, Malaysia. Kito tinggakan kandak mamak nan kaduo, saketek tu babuah cacak, kadang barumbuk, kito aliah pananggaran. Basaba Gustian Koto Sawata, izin, iko dari Tangkuik-Angkuik Taduah Patah, Mat Amir Sarabang Datu Putiah, ya. Bitulo Joker jo kawan, lagu Batas 40 Tahun, Indang Batu Balang, ya. Indang Batu Balang. Pakai organ, Mak? Ndak, ya. Tukang organ buliah lalok. Dek mak nan biaran mak bakandak dek dawai, tangkui angkui itu jiwo lalai, tangkui angkui itu jiwo. Dibuailah parangai tampak beda, di lua mato bamain, di lua mato bamain. Karama lako den, di mana den, di mana den, di mana kini nan akan buang. Jorong jali kuapa tandangan ama oi, di sinan ama asuah barasanyo ama oi, di sinan ama asuah barasanyo. Oi lalu ari di rantau urang ama oi, musim apabilo ka pulangnyo Mak Madi, musim apabilo ka pulangnyo. Mungkin takam jurang batu balang bak kami. Mangko bakan bak lagu iko nemak. Mangko bakan bak lagu iko. Asa dapek we bapandangan abang dada. Baraso iriangnyo, wai labiah baraso iriangnyo. Karang lako den, dinyo lako den, dinyo den, di mananyo kini nan akan. Nan diagiah ka batu balang dah, oi, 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 nan bakandak dibari duo, oi, nan bakandak dibari duo. Kasiah sayang tolong disampaikan dah, oi, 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 ko indak mulai kaduonyo, ndeh ma oi, ko indak mulai kaduonyo. Tangguak rapek diimbau urang lipok andeh ma oi, oi, lah sampai ka Jalipuak agaknyo nan lai oi, bundo nan baagiah namonyo. Dari Bang Dadal, Sarbangan USA, Dawan jo Kakon jo di Papanjang, kato bajawek di ujuang pantun urang Andaleh sabanta ko, yo. Kalau lah mancaliak urang rumah badendang ko, ko indak bana lah awak makan, lah mati kakanyangan sajo awak dibueknyo, yo. Dadal tasapuik lah kirang Andaleh deh dai, baitu bana kajolehnyo lalai oi, baitu bana kajolehnyo. Nyampang janji dak ilang lai dak, oi, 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 tangguanglah doso gadang agaknyo lalai, oi, baitu den lai bakato. Karano den dinyo lako den Batanyo lo kabake Ira ciek, dari Bang Dadal, sabalum Uda tibo tadi, iyo digaduahnyo adiak di toke ayam. Iyo, kecek lo adiak ni. Indang kaco balau. Iyo. Galician saketek ka indang kacau balau ko pasan dari Joker. Sarombongan tajadi. Lah batuka nan kandua ka kacau balau lah olah, oi, sia bana nan kanduang maajakanyo, sia bana nan kanduang maajakanyo. Sabalun dadal-dadal tibo jo ambo juo. Nan tasabuik oi masa babarek sati lah olah lai, oi, yang ka koto ndeh Uda dangakan juo lah. VJ Konveksi ndeh Da baitu pulo. Tando nan tajam datar mismalu koi lah olah lai, oi, Joker. Oi, kasasinyo andai mah, oi, nan guriah nan kanduang mangasan juo. Dari mana bias tarmon tajamik, kalau di nan tangah ko tantu dinyo indang maro pandai ko, sabab kan baa bitu, sabab nan di tangah ko ajaran pakiah bae. Kini bilah tibo Bang Dadal dari siko, dek talok jo di toke ko mangijo urang rumah Bang Dadal banamo Ira ko, yo. Yo. Sasudah tu pasan dari Denta nan baru sampai, jadi papanjang ka lagu nan iko, atikan di urang gadih. Batanyo Damis kabake Pidal ciek, Aji Sek bako ndak baok? Kalau pulang jo, yo, umroh lai, yo. Kato manjawab jo basambuik dari Bang Dadal sarato dawan Bintulu Dentan, yo, kabake Damis Caropangan. Nan baliau dek baru pulang bana, baru sampai di Indonesia, dek pulang umroh. Jadi, baliau alun sempat kamari lai, banyak aktivitas baliau laksanakan. Dek banyak lo tamu nan tibo, rencana lai ka tibo juo, tapi ndak sempat. Salam tu dunsanak kasadonyo, itu pasan baliau. Yo, apo lai salam tu dari tangah, Inen kan ka juo ko pasan dari Raja Sek, yo. Tambah di Damis, yo. Ah, kan nampak di Inen tu, lah pulang lo apa Inen dari Mekah ciek lai, yo. Tadi. Apolah ka salah den, Uda, apolah ka doso den. Manamia taragak jo inyo nan di siko, inyo tak ado. Cubolah pasan ka Abang Dadal beko bakeh apak ambo. Lai ko abah doakan anaknyo lah tibo di sinan. Lai ko badoakan anaknyo, oi, tibolah di sinan. Oi, nan adiak Dadal malam kini kan lai datang. Dek amak Arami ado tarami sada jo karado. Oi, nan adiak calon imam aden, lai abang dapek lah itu pulo. Elok alah capek lansuang, anak baa kasiah sayang. Pado diintai juo urang balaki kini ko. Lah baerak-erak kasidahan tu iko lakinyo. Apolah ko salah den Apak Wali, apolah ko doso den. Salah dapek ditimbang, nan kok doso ampun nan labiah. Lah babayia utang gadang, nan kok pintak indak ka buliah. Dari Bang Dadal jo Dawan, kok a salah, kok a doso, gaduik, iyo tanyo ka Uda Intan. Ka Uda Intan tanyo. Dek Uda Intan lambek bamano Uda, dek Paduko Dazal kajian tu, mamintak lagu nan iko. Mato diaja bapandangan Bang Dapin oi, pangana karang taratak jiwo lalai oi, dek gajeh punyo nan mandayo. Karang lako den, dinyo lako den, dinyo leh dadima, lanyo kini nan kanduang. Om Dawan. Dari USA melalui Dawan, tolong baliakan kaset Nadia Tata sabanta ka baliak, sabab kan baa itu. Sangko Den Intan tadi nunggu dendang sabalah tu pasal kok aia, ruponyo Nadia Tata lah ruponyo. Sado tabayang di darang batu balang lah urang lain. Lah buruak mano le dawai tibo siko urang oi. Lah buruak mano le dawai tibo siko. Rancak diintai lidah nan jando kambang lah urang lain. Indak baranak le dalam pajangan. Asa tasabuik itu ado nan tabukak nan talingonyo. Dari Dalianto jo Paduko, kalau buliah pintak jo Peto, walaupun lagunyo kini ko lagu Bak Nabiak Indang Batu Balang, tapi urang Batu Balang tu jan disabuik jo usah dibaco, buruak mano muda di balakang tu dibueknyo yo. Oh, indak bana Dajianto, den mai lah mambaco. Den mai ka tahu saketek banyak tantang nan iko. Den mai ka tahu saketek banyak tantang nan iko. Kalau lah lagu Dajianto panaragaannyo. Ciang si punggu aneh dah lako lagunyo. Hadi malah bagurau ciek nan itu lako lagunyo. Yalah, tagiah gaek banamiah Datu Putiah sarombongan Datu Rajo kawan-kawan. Kito tinggakan ka Indang Batu Balang, kito bulik 20 tandai ko kandak dari Gustian Koto, Putra Salimpawong kan ko juo, lagunyo Kas Galang Lubuak di Gundi, ya. Basamba lagu wajib Joker Merah, Pinjaro Cinto. Didaki baliak ka Singgalang lalai, ai, lalai. Iko lagunyo bujang etek nan malah, pusako jadi nyo lalai, di mano lah kini nyo kini. Kasih sayang lah tadorong, memang lah payah lah mambujuak ado nazar, di mano lah kini nyo Oi, dek bundo, mak suruh, mak Amadi, mak dek paduko, dazal daji yang tulalai, di mano lah kini nyo kini. Adi kabek lah dikunci, mati memang isi, ilang sapadi lalai, di mano lah kini nyo Raso badan abang panduko, oi mudo juo abang, oi alah jaleh sadingin di iko ari, oi antahlah lari dan tuan ai. Kok pandai denai Bang Gusti, yan bacaro alang bang. Tadi denai silau kanduang satio ari. Kaya antahlah lari dan tuan ai. Gusti, yan danga dek uda jaleh-jaleh den baiko lagi lupo lagi lalai. Suah den nyo den. Nan ko sayuik dapek diuleh lalai, nan ilang kamari cari bujang, risuah den dari nyo den. Informasi dari USA, dari Bang Dadal, sarato Sayuri jo Detan, salam untuk dari Paguno Tabai Patah, ado Sutan Betawi sarto Haji Sek yang sadang monitor, kabake amak dunsanak yang ado di lokasi sarto dunsanak kami yang samo-samo monitor, salamaik Paguno samalam suntuak, tapaso kami manumpang di udaro, di alun bisa kami kalua bagabuang ka lokasi, ya. Dari Gustian ko tu lagu dipapanjang, kalau email ko ka disabuik, ya. Jan kan bak caro alang sajo lai, bak caro musang sajo ni lah pandai tu, Mak. Lah bisa, lah santiang tu. Jan kan onde Bang Gustian bak caro musang, bak caro itiak sajo deh ka ayai juo. Oi, antahlah lari dan tuan ai. Lah jaleh dasar samuik api, onde surang nan bujang. Dak taraso dingin onde dek dak ajian tu. Oi, antahlah lari dan tuan ai. Dak ajian tu nyo mudo matah lalai utang. panduko nan lah tuo, lalai bangko mandi dari buenyo. Lah ka nasib dek bareh, antah bujang indak diindak urang juo, lalai risuah dek dinyo, dek dinyo. Dari Paduko jo Dazal, kalau dari Anto nan ka dibaco kawan sairiang kami, mudo indak doh, cuman kulik nu tabah. Kulik nu tabah, indak tantu di nan dingin. Mangko indak taraso dingin lalai kulik badan nan dipakainyo, nembak risuah dek dinyo, dek dinyo. Nan ko sayang tatumpang di batin lalai, alah ka sulik bau urangnyo dadang, oi karam den dinyo, den dinyo. Umua Daji Anto kan baru 17 satangah. Kalau umua Bang Panduko lah 53. Ayah antahlah di den tu. Balain tampuan dawan, oi indak baa. Asa dirantiang intan, oi itu juo. Oi antahlah di den tu. Yalah, anak ayah, yo anak ibu sarombongan, Sigalang Lubuak Ligudi kito tinggakan. Kito puta lengkok baliang-baliang 20 ton lai ko kandak dari Joker sarato toke ayam, sarombongan Teh Angkuik-Angkuik jo kawan-kawan, lagunyo Pinjaro Cinto. Bujang Etek. Basaba sasudah ko FG Konveksi, jo sariak Sungai Puanyo, bitulah cancang kambiang, tabek sarojo mangisuah pulo ayam. ado tamu sudah basatu, mungkin sana itu. Kok ado pinjaro cinto, udaro tu dahulu. Kito tak mungkin basatu, mungkin sana itu. Kok ado pinjaro cinto, udaro tu dahulu. Oi, nan dek inyo doh jukir kandak kayo, oi, nan dek dinai tatap indak juo. Oi, urang tak basalah, ondeh disalahkannyo. Balajar lai salah, balungguak bakinyo. Oi, ko sajo doh nan mailak, ko itu nan dikatokan. Jawab tanah muajinak, ado kawan mancotok tangan. Hantikanlah, oi Uda, hantikanlah. Bungkar mari Uda pasti balaku. Kok jo denai Uda ndak bisa barubah. Bidakanlah denai mancari nan baru. Kito ndak mungkin lah basatu, ndak mungkin saling marindu. Kok ado pinjaro cinto, Uda den tuntuik dahulu. Kito ndak mungkin lah basatu, ndak mungkin saling marindu. Kok ado pinjaro cinto, Uda den tuntuik dahulu. Pasan Daji Ato tambah 10 taun lai, kalau memang iyo ka mancari nan baru, nan manga jauah-jauah mancari, bah, dipikia-pikia bana, Daji Ato salah. Istighfarlah Uda malam ini, sebab itu pasan dari ambo. Kok nyampang Uda jo denai bajadi, abang panduko nan ka marabo-rabo. Kito ndak mungkin basatu, ndak mungkin saling marindu. Kok ado pinjaro cinto, Uda den tuntuik dahulu. Kito ndak mungkin basatu, ndak mungkin saling marindu. Kok ado pinjaro cinto, Uda den tuntuik dahulu. Bukan denai takuik jo abang panduko Dazal, denai takuik jo Anisa Suliki. Nyampang kok tahu inyo denai jo Da Aji, denai takuik inyo sumpahi. Sakironyo ado undang-undang bacinto, pasti ka denai tuntuik, Uda masuak pinjaro. Kok ado tantuanyo, sampai denai mangadu, pasti kini ko Uda alah dalam tahanan. Kok bakanan ditanyo sadang pekenyo, kini ko baitu, mak gai ka jolehnyo, oi nan kalompo. Nan dek mak sakolah danga, dak antah baitu pulo, sadang mabuaknyo dek mamak, mak Datuak ka Sabinako. Amir Jamalano kan lai datang, panduko nan kanduo baitu pulo. Mandanga Da Aji Anto bapasan, lako ka den lantiangan cando miko. Dari Damir Malano baru sampai, lagu dipapanjang, salam tatumpah ka nan basamo, salamaik bagurau samalam suntuak, dak bibak di sisi, ya. Dalam lingkungan salam Damir Malano tadi. Bialah abah dendang nan kanduangan baleh, bialah dendang dek Uda mandendangannyo. Oi alah tibo, laki reda andaleh, Da Amir Malano dek Uda ko urangnyo. Bako ka urang andaleh pulo tibonyo pasan dari Damir. Lah sering duduak di USA, ya tadi. Nan dek Ida Amir beda kalo dangakan, mangko Eda Dajianto, Dazal sarato Paduko tambah 10 taun lai, yo. Nan urang Solok juo ko kama nyo, pai marokok. Iko pasan USA malalui Bentan sarato Damis sarombongan Damir Bitulo Bang Dadal jo Dewan, pasan ka pakai toke ayam, urang nan ndak ado di siko ko jan dipikian juo, yo. Rontok rambuik tu biko. Dari Damir Malano, Seriang Jojo USA, Witulo Damis, Cirebon, lagu dipapanjang, ado toke ayam tadanga di kami kamari. Bako ndak bantuak nan lamo nyo bagurau lai, yo. Mak beda kini. Damamnyo atau sudah makan ubek? Ah, ubek mamakan tadi, yo. Sainggo Amir Malano ketahui, bitulo USA ndak didanga dek urang basamo. Kalau toke ayam nan ka dibaco, kalau ndak bunga nan badendang, ndak ka sumangek jo doh. Karano lah dari sadanga sajak tadi, toke ayam mano dapek kadanai bawo. Indak ka mungkin jo bunganyo ka bajadi, sabab dek bunga satangkek jo cucunyo. Alah ka sanang dalam ati, baitu bapa samalam ko. Kini kami manjadi barang sanang kiro-kiro. Dapatlah di den tangan, baguraulah samalam ko, mako diaja pandangan kami ko alun sabulehnyo. Kakak izin pamit, Datuak Dinamia sarto Datuak Butia sarombongan, inggo kuburan kami, ya. Terima kasih, Kakek Angke. Kami lapeh jati nan suci, bisa jadi hati di jalan. Oke, lanjut. Kalau karang-karang sayang dikatokan, limo halai nasi roti basuo. Kalau ka dinai sayangnyo dikatokan, sayang bakatin hanyo di bibia sajo. Kok iyo sayang ka denai baitu bana malam ko. Kok indak niaik ka sampai dapek mamatuik alah juo. Andaklah dibari, kadang ka dibatibo. Kok lai lah kini dapek digantuang lamo-lamo. Kalau toke ayam nan ka dibaco ko, ko pasan dari Rentan Sermon USA, ya. Kalau lai Meri Batu Balang nan badendang, ai kan itu juo, ya. Bantuak piti indak ka laku bisuak di liau ko, kalau itu nan badendang, ya. Cubolah kalau indak itu, cojak jayo. Bajaik saku, ya. Banyak. Iko tolong jawek di toke ayam, dengan jujur ko ayam. Lah sabanyak itu urang nan batanyo, lah sabanyak itu urang nan mangatokan, indak ado ka jawek ka muko yo. Baa jak jo yo. Apokoh indak ado izin dek urang rumah, atau baa yo? Lah cuy manggilitiak mati sen tadi ko. Lah tibo, lah. Asbaknya mana? Keluarkan asapnya. Asli bisa. Itu bana oi denai pasankan. Jan disuruah juo Abang Panduko. Mungkunyo onde lah merah padam. Oh. Api tak kunjung padam. Baa kok batelo-telo ko Nel banyanyi ko, ko pasan Uda Nel malalui Uda Janto jo Uda Zalen. Dangakan pulo onde dek Daraji. Iyo denai onde manjawek pasan. Mangko batelo-telo denai manyanyi. Dek ulah iduang denai kadinginan. Itulah mangko raso. Ka balakang tu ko kan lah barasok iduang indan tu. Pasan Uda Janto, Paduko Uda Zal, tambah 10 ton lai. Cubo danga onde dek Uda Haji, Da Zal tolonglah baatiak nangko. Alah lupo cako denai Uda Haji, aspak denai onde indak tabao. Bagurau tu mangko sabar datang, Badijon. Ubi Sutura tadi. Itulah mungkin rasaki, mungkin saling marindu. Ado punyo cinto indah dari nanti dahulu. Banyak mungkin rasaki, mungkin saling marindu. Ado punyo cinto indah dari nanti dahulu. Papanjang dari Joker, sarato dami jerobangan dia sampai ka gunanya tadi. Sakironyo ado undang-undang bacinto, pasti ka denai tuntuik, sudah masuak pinjaro. Kok ado kantuanyo tampek den mangadukan, pasti kini ko udah dalam tahanan. Kito ndak mungkin basatu, mungkin saling marindu. Kok ado pinjaro cinto, udah dari tuntuik dahulu. Kito ndak mungkin basatu, mungkin saling marindu. Kok ado pinjaro cinto, udah dari tuntuik dahulu. Heran Damis sarato Toke Ayam, Bitulo Joker, Jerman. Baru tibo sajo Aji Con baru ya. Anan Inel semangat sekali nampak kami ya. Tadi. Baa indak denai onde ka sumangek, mancaliak ubi pantura batambah bujang sajo. Lalenai kocong onde di kabek arek, hai nan dek urang lalu inyo urak sajo. Kito ndak mungkin basatu, ndak mungkin saling marindu. Kok ado pinjaro cinto, udah Romel ikuti dulu. Elok-elok sajo lai nyo pantun pasan Damir jo USA. Bakecekan ubi Sutura tu batambah bujang. Memang iyo bujang baru alun babini lai yo. Alun tuo je lai nyo. Kecek tuo je yo. Kan lagu iko Da Amir bapapanjang, dangakan pantun lain kan malam nangko. Ado caliak ubi pantura batambah bujang, awak batambah Da Amir tuo juo. Kito ndak mungkin basatu, ndak mungkin saling marindu. Kok ado pinjaro cinto, udah den tuntuik dahulu. Kito ndak mungkin basatu, ndak mungkin saling marindu. Dari Kumango balian Sinel ko baliak, balian kaset Sinel ko baliak. Salam dari kami, Pemuda Kumango, salamaik guru sumam suntua, ndak bibak di sisian, ndak bigo bateh. Dari Aji Con Serial jo Ubi Sutura. Up. Bapanjang dek Gustian Koto, batanyo kabake ibu, sajak tadanga salamaik datang mangaji Mimi, baa kok kurang sumangek, baa kok bapaham etek ibu. Dari Gustian Koto tambah 10 ton lai, lagu dipapanjang manumpang tu kami jo lagu Joker Merah ko. Cuma samanjak tukang oyak ayah manyabuik salamat datang paguro kumago, nan etek dia ko baa kok lah bapaham sajo kini, jaim bantuaknyo nampak di Gustian Koto. Ah, masalahnyo. Oi, dek bujang etek, oi, dangalah kini, oi, tantang itu onde nan bujang baco. Sipaik bapaham dek etek ndak ado dak sali, bujang kan tahu juo jo etek ko. Kok bagoyang indak talok, pusiang palo etek ko. Etek kurang lalok, urang talok situ pulo. Terima kasih lagu iko. Oh, alun lai. Ya, alun lai. Rancak lo buninyo kelonyo di Anjeli gadih ko, ulang baliak kan, Bos, ka pasan Ji Mimi bajujuan. Sakironyo ado undang-undang bacinto, mungkin dek mai tutuik sudah masuak pinjaro. Andau. Tek, tek kalua, tek, ko pitih masuak. Tek, iya. Kalau itu gas bana, tek. Iya. Etek pitih kalua ko, tek, iko pitih masuak, tambah 10 ton lai dari Gustian Koto, nak ujian ayah kan ko juo, ya. Ah, kalau itu agak aginyo gas bana, tek. Tapi Haji Mimi tujuah kanton. Ya, Haji Mimi tujuah kanton. Dek Uda Icon, oi, dangalah kini, itu kan mantan etek nan lamo. Nan tadanga bana bujang etek malam kini, oi, nak bujang-bujang etek bakato juo. Dek dasar Haji Yanto, Danis malam kini, dek dilarang ado, dek Danis patah hati. Kandak lah di den tangan, bagurau lah samalam ko. Bara pandai dek kumandan, dek anak buah takicuah juo. Hantikanlah, Uda, hantikanlah. Hukum karma ka Uda pasti balaku. Kok jo den lai Uda ndak bisa barubah, silahkanlah den lai pai jo nan baru. Kito ndak mungkin barubah. Baliakan Anjali gadih ko baliak, lamak lo buninyo dah, Bos, ya. Ko pasan dari Batu Balang Airlines. Sakironyo ado undang-undang bacinto, pasti ka den lai tutuik, Uda masuak pinjaro. Kok ado sampeknyo tangah mangadukan, mungkin lah kini ko Uda dalam tahanan. Alah barulang kali hati Uda lukoi, lah tak taetong pulo maaf nan den lai bari. Alah barulang kali hati Uda lukoi, lah tak taetong pulo basujuik ka den lai kini. Oke. Ya, Joker, siap, tampil grup, gitu loh, pembiayaan. Kito tinggakan ka Pinjaro Cinto, Gelek Berugi, 20 ton lai kandak dari FG Konveksi, Paduko Dazal sarato Dajianto, lagunyo Sariak Sungai Puai. Basama Tabek Sarojo, di dalam kandak tuan rumah, ya. Pakai organ, bro. Iyo, nan mangkerau di sanduang bakiah, minum bakiah, pasan dari Damir Serba Biasa. Balaki kapai juo bakiah makan. Urang Sariak, urang Sungai Puak, nan batagak batu balano lah. Urang Sariak, urang Sariak, urang Sariak, urang Sariak, oi. Dilantiak banta di dewan, nak diaja main mato lah. Urang Sariak, urang Sariak, urang Sariak lah badingin, oi. Dek Bang Dapi nan lah toke ayam manto indak nyo lengah sajo lah. Urang Sariak, urang Sariak, urang Sariak badingin, oi. Dek Bang Kalai lapeh ka kawan baputiah mato dibueknyo lah, toke ayam lah ko urangnyo, dek Damir saco itu pulo. Tambah 20 ton lai dari Dajianto, Paduko Sarato Razal, naiak sanabu surang, yo. Ulang dari satu baliak. Ulang dari satu baliak. Hah? Partamo pasan kabake toke ayam, yo. Yo, ka Pak Guru, yo. Walaupun awak sipangka, karajo pokok silapangka, siolek kan ko juo, baa ka baanyo pandai tamu manyumbang juo lah ka muko, yo. Batua nan kaduo, pasan kabake Bang Marlis, yo. Sonang ati Bang Marlis mancaliak kami pacu-pacu ko jo, yo. Sonang ati, yo. Indak usak tapak tarompa Bang Marlis ko, yo. Badan dasar sajo di siko kok pangan mah, karang nan sari lah, urang sari alah sari, urang sari alah badingin, oi. Bakini mai dasar nambek lah badutoi, dan patuik, patuik jak sari lah, urang sari alah sari, urang sari alah badingin, oi. Oi, bialah kandak dibari dimintak ciek, ampek nan tibo lah, urang sari alah sari, urang sari alah badingin, oi. Kok dapek panganan di ati yo inyo, cinta bayang. Iyo lah, baleco, saya belajar ni. Urang sari, urang Sungai Puak, nan batagak batu palano lah. Urang sari, urang sari, urang sari, urang sari, oi. Api lapi abanta den jua anak bakeh, ndak apa aduh, urang sari, urang sari, urang sari, urang sari, oi. Ya, salasailah lagu nan iko sapantun surang, tambah 50 ton lai pasan dari Rizal Sabiapi, Rajianto jo Paduko lagu biaso. Sanang bana ati Dazal kini lagu nan biaso sudah iko itu lagu urang kini, nan kamatian laki dulu-dulunyo. Indak guno disasalahi lah ka nasib di diri kito, lah urang sariak, lah urang sariak, urang sariak lah badindin. Ai dek toke ayam caliak lah cipiaknyo nan biaso, indak jo iko lah tagulai lah ko bibianyo, mungkin kadang nan balaki juo. Pasan damis ka bakeh gadih, panek ka manjujui toke ayam jo gadihnyo tu, ya, lah mati raso toke ayam tu. Ya, taruih. Bialah liau naknyo mati raso dek denai nan co itu. Nan bacari lah urang sariak, lah urang sariak, urang sariak lah badindin oi. Hati den samak-samak bedo lah tibo malangnyo nan kini lah urang sariak lah badindin, urang sariak, urang sariak oi. Kunci jo urang, lah urang sariak, urang sariak, urang sariak, urang sariak, oi. Urang sariak namo lagunyo iko kandak tapandu ko kini, lah urang sariak, lah pandu, oi, lah urang sariak, lah sariak, oi. Tampak bana dak pintu lamo nan kuncinyo, kamari pai lah urang sariak, lah pandu, oi, lah urang sariak, lah sariak, oi. Bang Boy, tadi talambek Bang Boy, Bang. Alah tahu badannyo tuo lah kadinginan, pulo malam kini urang sariak, urang sariak, urang sariak, urang sariak, oi. Sapuluah jari untuak Da Aji Anto yang mudo bana, budak ko kini urang sariak, urang sariak, urang sariak, urang sariak. Oh. Jan dipuji-puji bantuak itu, beko mambirunyo dak manahan dingin. Iyo, Bang Nandi, Bang Wai, talambek tibo. Dari ma cako muta-muta ko yo. Yolah, kito tinggakan ka Sariak Sungai Pua. Basamo jo Dadal Jarbangan USA sabanta. Gelek 50 ton dai ko kandak dari Dazal Sabiapi, Paduko sarato Dajianto. Lagunyo Angan Baungguak, ah. Ya, Angan Saungguak. Ya, sudah ko. Ya, batas 50 ton. Iya. Bagi yang kenal dengan suara penyanyi di Jurau, ya, pasti ingat sama orangnya, ya. Iya. Satu, dua, tiga. talak tigo. Dari Bang Boni Sirang jo Bang Doni Toke Ikan manumpang jo lagu niko, salamaik mangurus mamsuntuak ka bakeh amak dunsanak sadonyo, ndak bi bak di sisi, ndak bi go bateh. Iyolah, olah lah yo. Biasonyo awak mangabang lapiak di ma bagurau. Ruponyo lah tasasek awak sampai kilo kate yo. 5 kilo saseknyo yo. Ah, ka bara ka tolok di Honda tu ah, nak tolok itu ah. Pasan uda indak dilupo, takalo uda pai bajalan, carilah ganti diak jo nan sarupo, tumpuan hiduik, kasiah jo sayang. Hah? Mati dia. Oh, baterai. Ini, dari Bang Doni Siriang jo Bang Boi, lagu dipapanjang, sakali lai salamaik baguras malam suntuak ka bakeh amak dunsanak sadonyo, ndak bibak jo sisi, ndak bego bateh, yo. Papanjang ka lagu niko, kami jauah-jauah kamari dari Bogor, iyo mancaliak urang Solok ajo ni, yo. Ado. Kapalo ikan banyak ni, yo. Raso ka lamak kapalo ikan diasam padeh. Dari tadi urang ka tibo di Padang Karambia siang beko. Janji jo denai Bang Doni lah hilang laleh. Baitu bana Bang Salamo. Dari Angka Koto Channel, Singgalang Sayo kan jo yang monitor jo HP jo Bang Dadal malam iko. Salamaik baguras malam suntuak ka bakeh amak dunsanak sadonyo. Cuman ganjia tanyo Angka Koto Channel yo. Nampak di muko ado sapatu putiah. Sia nan punyo sapatu putiah tu, tu yo, Bang Dadal? Tu tanyo dari Angka Koto Channel yo. Itu sipatu urang Batu Balang. Kalau nan itu nan Dadal tanyo. Oi, dek sipatu urang Batu Balang, lai ka baniaik manyaruang kanyo. Kalau lai barasiah, iyo lai barasiah nah. Ndak pakai sound card doh, Kak. Tambah 10 tondek tanpa komentar, papanjangi pos, ko pasan dari Anto, datang satu paduko tadi. Oi, jan duduak dasar, kau babaduang, awak bagurau panduko kaji Anto. Sasayang-sayangnyo kito ka nan kanduang. Oi, nan kuaso dulu dek inyo labiah sayang pulo. Oi, baa dek urang sajo niaiknyo. Kini dek dasar jadi lah buatannyo. Sawakatu lai tak bamanto doh, jika malah baliak jajak nan lamo. Ai, di dasar. Ribet bawa sound card tu, Amka, jadi sound dek lai rancak tarang. Baliakan kaset Anjali ko baliak, yo. Cuman model ko mah Anjali, yo. Walaupun lah batahun bana rimbo ko tapagang, nan asoknyo ndak kunjuang padam, iduik jo baru, yo. Dimasoknyo ka namuah api uda, uda mamamat. Dimasoknyo ka namuah api, api bapadaman bahambuih sajo. Dek urang jo aia lah basirami, iko bahambuih saketek-saketek sajo. Alek pangulu, Amka. Jadi, bangkok di agak kusuik saketek ko, Kak Anjali, iyo, pas sarati baliak salimo. Baa pulo kaset indak ka kusuik, kaset dek lah lamo baputa suiko. Rayalah patuik kaset takusuik, ari ko acok lah paneh pulo. Sadangkan rumpuik sajo lai anguih. Oi, apo lai awak nan suiko, kabubaniak dan conana aluruih. Oi, dek cilangan ka piuah juo. Dari Angka Koto Channel melalui Bang Dadang Sermon USA, naiaklah urang Andaleh jo lagu nan ko, alun pueh jo jawaban dari nan tadi lah, yo. Masalah sepatu dari muko ko, yo. Tolong jawab jujur, sia nan punyo ko, yo. Putiah. Ko sipatu, oi, nan di muko, bialah denai, oi, manjalehkan, oi, itu ai dasar bana nan punyo, oi, sanjo jago. Oi, denai salah. Doi nak sasuai jo baju nan dipakai, mako sipatu itu disalah pulo. Duduak uda, oi, di nan pandai, caliak sipatu bayangan wajah inyo. Bapasan denai kabake dangka, singgalang saiyo. kapalo ikan ko bantahan Padang Karambia, Remonda ndak do tibo di Padang Ubi Peladang, yo. Pintak buliah kandak balaku, tapi jalehkan sakali lai, ikan ko kapalonyo atau ikuanyo? Ya, tu ko lah bitogak urang. Tadi? Kapalo ikan, panoni denai nan batanda, baitu bana. Bisuak tanggal bara, Kak? Hari tu. Di dalam iyo Bang Doni, kanduang maulah. Oh, tanggal 21 ya? Yalah. Insyaallah ya. Oi ka ibonyo. Nan basalangan jeket sajo onde nan balato. Baanggap tunggua sajo denai nan di tangah-tangah malam kini. Kok sampai siko pulo, oi dunsanak piti masuk, kito. Piti masuk dulu ya. Tambah 10 ton lai dari Dazal, Sabiapi sarato Dapur Ko, bitulah Dajianto, di jauah jalan ka dituruik, baliku jalan ka ditampuah. Izin pamit pulang, inggo ko guru kami, salamat baguru ka nan tingga. Tarimo kasih tuan rumah, Bang Ira Meri Inel Rika Loban, ya. Terima kasih, Dazal sarato Dajianto, terima kasih. Insyaallah, Kak. Baharago bana kini onde dek Bang Panduko. Baharago piti pado dunsanak Dazal malam kini. Kok cando iko onde lah bapaham daji sajo ambo. Nan dunsanak ruponyo sahinggo pitih. Oke. Jo lagu berikut kita papanjang, kita tinggalkan kalau itu anak kedua. Sakedik tolong baca kata perempuan. Ira Meri Isinel Rika Loban tanggal 21 Jumat. Guguk berangan. Ira Meri Sinel. Dazal tu makonyo capek nyo pulang, yo. Dek maleh nyo mancaliak dek kami sajo nan bapacu, yo. Samantaro si Pangka ado bamanis, ado Pak Guru, yo. Ai indak ado nampak ka muko jak cako, mako bagageh surang tu pulang, yo. Gelek 20 ton kandak dari USA, Bang Dadal, Dawan Sarto Detan, Serbawan Damir sudah duduk jo bamanis, lagunyo Katabek Sarajo. Oke lah, awak. Beko ditanyo ka iya, beko. Kato bajaik nan basabuik ko dari Pak Guru Serbahan selaku karajo pokok salapangka torbakan kojok. Di kami tu nan paralu Bang Mir. Asakan tamu Bang Mir jo kawan lai sanang, bialah kami mundur. Padahal kami memang mangambang lapiak sajo cako ko, yo. Yo, ado Ayang Menanyo, ado Bang Marlisnyo cako, yo. Ado Wan Makmurnyo, ado Wan Monsunyo cako, yo. Adik Damir barati tu. Tahu ndak Damir? Jam 8 kami lah mulai tadi. Nah, itu ayo. Bialah kami badanang. Oi, bakandak samudi ibari. Badendang kami batigo. Oke, oke, siap, Kak. Makasih, Kak. Aku sudah ko off lo mungkin. Sudah lagu ko. Masalahnyo baterai 20% lai. Nak sayang urang kasadonyo. Sabalum urang daleh kate, ko pasan dari Damri USA Jerman, ulang bia naiak baliak dulu, tolong sampaikan manangkau bunyianyo gadih, ya, pasan dari Damri Jerman. Damir Malano lambek bamanuang. Tabik sarujo nan maminta. Dari Kumango lai ka kamari. Foto mah, Bang. Apa? Rekam besok minta jantan sok. Bapasan bakeh anak Pandai-pandai nak badunsanak. Anak indak jo ayah alai. Dari Pak Guru, jo dipapanjang ka lagu ko manumpang jo dijajah jo lagu dunsanak kami ko, yo. Kalau Amir Malano ka dibaco, kalau dak si Anggun di siko, wah, kalau dak Anggun Barendang, yo. Tapi cubolah Anggun Barendang, iyo manambah pacu-pacu dia jo bangadas ka muko, yo. Cubolah kalau dak Anggun Barendang sarupo iko kini, atu ah modelnyo Amir Malano bagurau, yo. Manuju badak di ladang kanoi. Oi, diambiak sadonan anu mudo. Nan tingga bialah. Mulonyo anak digadang. Ka pambimbing badan ko tuo. Badan dek indak ado sabuah. Iko lagu Tabek Sarojo. Kandak dadalah di dendang. Malam kini bagirau salu. Dalam pandai hujan ko tibo. Badan di dalam pasa. Kamalah badan kawan. Duo pasan. Partamo dari Damir Malano, Sarma bakawan lagu dipapanjang, memang iyo lah banyak jadi penonton sajo kini baguru, tamasuak tu ciek a, nan bakarumuik ikan saruang iyo. Nan kaduo dari Damis sarato Joker, jo rombongan jadi papanjang ka lagu nan iko. Didanga-danga, disimak-simak, alhamdulillah lah jauah kamajuan urang Andaleh, lah santiang urang Andaleh pantun. Ulang sakali lai yo. Sairiang kandak nan samo dari Detan, jiah, iyo katolah urang Andaleh, baok dadal di ujuang pantun, yo. Uda Tarmis, dangakan dulu. Dek rajin manyimak jan sari. Mangko ado dapari ibahan. Anak kanduang tutuilah api. Awak ka makan abu, iyo. Jan bansaik bana tampak dek Nan dek dadal bana bakandak. Nan jo dawai sairiang aki. Oi, bakandak tabek sarojo. Indak ka makito bailah. Alah suratan badan diri. Utang di kito bana ari. Dari Damir Malano masih dipapanjang ka lagu niko, cuma saketek pasan kabake Dawan sato Detan USA kan ko juo. Kalau di urang Andaleh ko, dadal ko ka dibaoknyo juo nyo ko yo. Bia di ujuang pantun, bia di ujuang bibia, bia di ujuang ati, dadal ko ka dibaoknyo juo ko yo. Nan dek dadal eloklah duduak. Dadal indak ka den tinggakan. Siang malam dibaok kini. pasan, partamo dari Bang Dadal, sarto Dentan jo Dawan grup USA kan kaduo, kalah jaleh di Amir Malano tu ah. Baa ka baanyo Amir Malano ka manjujai urang Andaleh ko, indak ka lapihnyo dari Dadal tu, indak ka bisanyo maninggakan Dadal tu. Nan kaduo dari Damis sarato Joker, bitu lo Toke Ayam, jadi papanjang ka lagu tadi ko. Cuma pasan Damis kabake Pidal, ya, agak-agak-i ampos dima dilatakannyo. Dari Pak Guru bitu lo, supayo ndak lapeh kandak Amir Malano malam kini ko, ya, ndak jan kamari main pas sajo inyo, ya. Ah, di antaro nan batigo ko, ma nan mirip jo si Anggun, tolong kateh. Pasan Pak Guru. Ha. Pak Guru ko yo nan santiang yo. Sabanyak ko nan sigi-sigi ko, di Pak Guru ko Anggun jo nan takana. Lupakan Anggun tu, Pak Guru. Caliak ka dunia kini ko. Yo. Si Anggun tu kan pamenan Amir Malano jo Bang Anas. Mangko ah, Bang Anas balakang gua ai. Antaro Amir Malano jo Bang Anas kan sabaleh duo baleh. Ah, lo bedanyo. Anggun Malano, eh, Anggun Malano. Pak Guru, ya, ambo seandainyo punyo SK lo model Pak Guru gua, jan Anggun, model gadih ko kan kambek, rancak gua, ndak laku di ambo doh. Ya, kalau ambo punyo SK, ko pasan dari Amir Malano. Beko lo. Beko lo, urang samo makan. Itu kan pengakuan Amir Malano dan nan rami tu kan. Tapi antahlah yo, kalau macam si Anggun tu yo, batua asam limau saulih itu. Yo, nan ndak tahu Amir Malano macam tu. Awak lu disuruh urang makan ni. Dari Pak Guru. Oh. Makan awak. Tuka-tukalah salero teh Pak Guru, yo. Sodang iko jakun-jakunnyo, ah, yo. Bah, salero lo Pak Guru jadi ajo. Tukalah salero. Pasan dari Damir. Kanal-kanalin sabalah di. Oi. Oi, basamo kami baadena. Tabek sawo jo dile enak. Lai bana di sanak ibu. Tadanga badanai, iya, ya. Nasi taedangnyo banyak. Okelah, Bang Dadang, sarato dawan Butullo Netan, rombongan USA kan video. Saketek kito bacaca gadang barumpun, kito tinggakan ka tabek sarajo. Sasuai permintaan dari tuan rumah, di juanda ka tangah, ndak sayang sariak kito, yo. Baik di ateh pentas, sarato kito di bawah, samo-samo kito santap dulu. juadah nan lah disadiokan dek tuan rumah. Pasambahan Bang Moi.